¡Jesús! ¡Jesús de Nazaret! ¡Que pase, que pase! ¡Pero! ¡Avanza! Magias baratas del carpinterito ese. Entonces tendrá que demostrarlo ante nosotros y tal vez creerle. Al fin en mi presencia, profeta Galileo. ¿Sabes? En mis tierras siempre salen los dichosos profetas. Primero Juan y ahora tú. ¿O acaso no son el mismo? Dime, ¿es verdad que eres hijo de un carpintero? ¿Carpintero? Responde mi pregunta. ¡Háblame! ¿Sabes? He escuchado muchas de tus proezas. Que tú caminas sobre el agua, que multiplicas los panes y los peces. Que tú has expulsado demonios a tan solo ordenarlo. ¡Ah! Que tú curas enfermos y que has revivido a uno de tus tantos amigos. Si demuestras algo de eso ante mí, yo podría ser uno de los tuyos. ¿Sabes? Además, sé que tú vuelves el agua en vino. ¡Chicas, chicas! ¡Que vive el rey! ¡Que viva! Tú eres solo un hombre loco. ¡Inecio! Oh Jesús, qué alegría tenerte aquí a mis pies. Tan famoso en pocos días y ahora ya lo ves. Curas ciegos, devuelves la salud. Y eres Dios, y eres Rey, eso te crees tú. Sagrada, y si lo consigues, sabe la verdad, tendrás tu libertad. En mi poco tiempo tú has causado sin señor. A ti te quieres desear gran revelación. Ay, qué pena, si nada es verdad. Aunque sé que estando aquí lo vas a demostrar. Sobre mi destino, no consigues saber la verdad. Vamos, no esperes
Herodes, con sus damas. Creo que no, hago como esta ley. No, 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 no.
manos no descansas. Tienes poder, viene del más allá. Todo está dispuesto y no podrás cambiarlo. Estás loco, Jesús, te quiero ayudar. Santificado, milagro, siempre para la fiesta. Jesús es condenado a muerte. Al pasar al pretorio, Jesús nuevamente es humillado por los soldados. Humillado, golpeado. También le escupían al rostro, lo latigueaban, lo pateaban y se burlaban de él. Todo rey necesita su capa, ¿verdad? Es la suya, majestad. Que yo no sabía.
Mátame, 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 mátame.